Bo khai tongo, chwng tabuk simiya, tai swkang hoiteno chini je election organization abo khainani bagwi chwng thangnai December tal hoite chwng chengkha chwng. Tabuk jora twi booth level jora chini election organization swnamjak kha. Abo Lok Sabha chongmani loge loge 7 Ramnagar Assembly Constituency by election, o by election ni bo tini bini nomination paper chwng file khlaikha. Hingkhai abo organizational preparation simiya je tabukni chini i Bharat ha kotorni tai Tripura hasteni tabukni je politics, je amtwi jagao bahai khai chini Tripura hasteni lukurok oro borok abo bai gwdaljaknai, abono twi chwng lukurok thanio thang tongo chwng. Sir, chwng nugwi mano tabuk je, like, kwbangma bisi rogono agi agreement rok khlaikha, tei tabukni je agreement je bubagrani khlaimani, abo twi le nwng tamo sana muchung haste? Abo khnadi je political party tai personal ba kono individual bai chini kono kebengmung ba kono naislemung kwrwi. Individual ba personal level o je politics wngkha lukurokni bagwi, i hasteni bagwi, Bharat ha kotorni bagwi. Kintu party by party wansukmung bisingo pherlaio, samungo pherlaio, bo jagao boni ideology, bini program, tai bo je samung bwtangni bisingtwi lukurokni hamkrai khaina nai, aboni bisingtwi. Hinkhai nwng je tabuk ano swngmani je agreement ba accord, Tripura hasteo swkangbo wngkha, i tabukno kaisa wngkha. Bono bahai khai chwng je bichar khainai. Kaisa khub, abo khub nangmani kok wngkha, political party by political party ba personal level o bo amtwi kono chongmari ba amtwi kono jora phaiya sak jodi oro kaham khe wansugwi jotto kisuno je abono tamo hinnai examine khaiwi amtwi kono agreement jodi ba accord jodi wngo, o accord ba o agreement soi. Kintu ekta chongmarino nawi jodi o chongmario chwngno vote rikhai, chwng haphango phaimankhai, aphuru se norokni bai wngnai hinkhai, abono hino opportunism, subidhabad. O jaga je kubui je bukhuk bai je kok samani, je kokno awai khaimani, abo bai bini je practical ba bini bastob wngya. O bicharo ang sana naio, tabukno je agreement wngkha, o jagao amtwino ekta opportunism, orthat je kok swijak kha, je kok sajak kha, abo soi wngnani chance belai khe kwrwi. Abono ang abo kok thaisa bai o kokno ang sai mano. Sir, kwbangma bisi swkang jemon TTAADC haphang khai tongphuru o chwng nugwi mankha je tini BJP haphang rokno kwbangma kok salaimani ba gwdal ya Tiprasani bagwi hamkrai naiya. Tini phiyaba tabuk nukjak kha je borok baino gwdalwi achuk thaio achuknani bagwi bwskang Lok Sabhani bagwi yapri semani. Abono twi le nokni CPM party ni bwkhaktwi bobo hai khe kok uansuk? Abono ang hino je nwng kokno samani je miyao khali khoroksa borok, ang bumung khulliya, bono bo je infiltrator, orthat Bangladesh ni phaimani, bini citizenship no jakhai phano cancel ma khainai, NRC khaiwi bo hai borok rokno sudu politics hoite rwkhlaiya, Tripura hoiteno ma rwkhlainai. Amtwi kok tisawi je oro choba khai tongo baksa dol, baksa bedek. Tai o borok jokhon Tripurani haphangni montri okra tongmani, bonono chwng aphuru o anti tribal, anti development, corrupt, tai chini dophano butharnani bagwi bo oro Bangladeshni phaiwi hwnwi bono chwng naisleo. Tabuk chongmarini swkang amtwi kaisa abo khai jodi hwn tongkha na, bo hai borok kaham kwrwi. Tabuk phano je ADC haphang kormocharirokni beton rwnani bagwi rang manya. ADC amchoi rogo oro mid day meal, Anganwadi borokno beton rwi manya. ADC amchoio samung kaisa bo wngya, sara Tripura hao bo wngya, oro tai bo wngya. ADC ni village committee ni vote bisitham wngkha, o vote High Court o case khai phano se o vote ni tarik sakhlaiya. ADC borokni abo right tongo, power tongo, borok hai hai ADC thangwi achuk maniya. Tripura je lukurok borokno vote riwi majority khaiwi Tripura Mothano tini ADC ni haphang khlaikha. Engkhai state government kubun kubun doptorni tamo child welfare, tamo women welfare, tamo sports development, tamo tourism development, tamo block development, ba block advisory committee, amtwi khai borok jodi notification khai committee khai mankhai, je chongmarini bisingtwi elected wngwi chairman member wngya phano amtwi khai government borokno jodi committee khawi notification khaiwi borokno thani power yaphar mankhai, borok jodi samung tang mankhai, why not in ADC? ADC bo Khumulwng rightly borokni power ni bisingtwino abo khainani borokni, borok empowered, tai kwbang power kwrwi phano je village committee jehetu elected body kwrwi, village committee no naikini khainani bagwi village development committee ba advisory committee swnamkha. O committee no state government, chini state ni BJP haphang gosiya. Tabuk phano suffer khai tongo. Tabuk Delhi o agreement khaimani loge loge jodi ADC o kokno sao, ADC chaloknai je political party bo jodi sao, tena i dol kaham, ADC ni bagwi kaham samung tang tongo, hingkhai abo tamo wngnai? Nwng sakno thoki rio, sakni dophano thoki rio, sakni lukurokno thoki rio. Abo to je sak sakno gosiya wngmani, sak sakno kwlwk rimani. Hingkhai abono ang hino abo subidabad, opportunism. Opportunism bai nwng kuno dopha, tai kuno amchoi, kuno hani nwng hamkrai nwng khaimaya. Sir, tei kaisa kok swngna muchungmani hwnkhe hai, ta Tripura hasteo jotoni slai hamjakmani bodol wngkha Tipra Motha bodol. Kami amchai rogo jotono hamjakbai. Phiya ba tabuk aboni yagulo teisa BJP hapang kendro bo borokni yaktwino samung bwtang tangwi tongo. Tini Tipra Motha tei BJP hapang gwdalwi je tang bwtang tangwi tongmani yago, tei bwskang Lok Sabha chongmani borok aswk strong wngwi tongo. Tei norok bahai khe borokno mechenwi tini norok aswk Abo khwnadi. Khoroksa borok bukhuk bai simi kaham kaham kok sawi puila puila ba srangsani bagwi borok borokni thani kwtwi wngnai, borok bai hamjaknai, hamjakjaknai. Kintu tabuk to srangsaya bole nwng, nwng ADC ni haphang tini bisitham wngkha. Nwng mungsa khai phunuk manya. Taibo kwbangma nwng imang phunuk kha. Ongwi borok nono hamjak kha. Ba baksa tabuk phano poito khai hamjagwi tongo. Kintu nwng saboni yagrom kha? Bharatiya Janata Party. He, Bharatiya Janata Party chini Bharat ha kotorni haphang borok. Choba khaino borokni yak hoite nwng right ma seknai, nini manthai ma seknai. Kintu nwng bini thani je bikha khlai kha hwnkhai, bini thani jodi nwng bokhorok je kongwi jodi nwng abo khai kha hwnkhai, o BJP nono khaiya. Aboni kwbangma example tongo. BJP tamo khlai khe, jemon ang kaisa kaisa sanai, kwbangma tongo, bisi saya. Kashmir o PDP hwnwi dol kaisa bai bayap khawi, oro jemon tabok Tipra Motha, IPFT, BJP, amtwino triple engine, oro bo double engine sorkar khlai kha. Tamo khlai kha? O sorkar swbai rwkha. Kashmir no swbai rwkha. Kashmir ni borokni je power tongmani, chwng tabuk power sano Tripura rajyo land right, historical right. Abo to Tripura rajyo khai chwng manya kho, aboni dabi khai tongo chwng. Kintu Kashmir ni borok o land right, identity, culture, language, abo borok thani tongmani BJP borokno riya, BJP sewi nakha. O BJP Nagaland o Nagarok bai framework agreement khlaikha. Sabo? Amit Shah. Amit Shah to Montri Sabha o bo third position o. Number one sabo, all in one sabo, Narendra Modi, Honorable Prime Minister. He was the witness. Angbo aphuru MP. Chwng to gana thangnani sujuk kwrwi hakchal hoite chwng nukha. What happened? Ei je tabuk Nagaland ni Chief Minister Rio, bobo aphuru MP, bobo aphuru frustrated, bo ponto khobjak ya o chukti khai phuru o. Prime Minister yang wngkha NSCN ni Muivah dol ni aborok suikha tini more than tini 8 years, 9 years. Tak phano o framework agreement tamo Nagaland ni borok bahai khe right mannai 10 bochor thangkha Modi sorkar sakhlai maya kho. Third phaidi Manipur, oro suspension of operation khaiwi je Kukirok, Sikamrok, jara oroni je majority community ba oroni BJP haphangni hoite jara mane oppress khaijaknai, exploit khaijaknai, borokno separate administration, separate power, amtwi onek kisu gosikha. Tabo what happened? Je Manipurni jara enlightened professor, doctor, engineer, officer, chini Tripura haste jemon kamini borokrok Kanchanpur wngthun ba Sabrumni je engineer, doctor, officer wngkha, borok tabuk rang puisa wngwi Nandan Nagar, Krishna Nagar, Abhay Nagar, emonki AD Nagaro jaga paiwi tin mala, char mala, pas mala building tango, oro clinic khulogo. Amtwino Kukirok khulokha Imphalo, tabuk bebak abo sogwi rijak kha, segwi najak kha. Hwnkhe chini mokol bwskango nukjak tongo, what is BJP? O BJP jesuk phano sabka saath, sabka bikas, sabka biswas hinthun, jesuk phano patriotic, rashtrabadi hinthun, BJP hinkhai RSS bai chalokjak, je RSS anti-Christian, anti-Muslim, anti-tribal, anti-poor. Borok chini i Bharat ha kotorni je independent struggle, oro borokni kuno share kwrwi, khoroksa phano borok bumung khunman naiya je martyr wngkha, shohid wngkha. Borok tini je Rashtrabad, Bharat Mata ki Joy hinwi kisa kaham kaham kok kwtwi kwtwi kok samani, what? Abo hamjakmani ya lukurokno. Abo chini deshni je ei tamo hinnai ei bohuttobad ba ei tamo hinnai je plurality, Hindu, Musulman, Sikh, Christian, tribal, non-tribal tongmani, borokni right, borokni culture, borokni identity no borok gosiya BJP. Borokni slogan wngkha Hindu, Hindi, Hindustan. Tabuk jodi kono dol, ang bumung khulliya, kono neta, leader, jesuk phano bo gyan tongthun, ang bini gyan no, bini education ba bini knowledge no ang abo khaiya, mane undermine khaiya, respect khaiyo ang bono. Ebong bo protinidhitto khaiyo i Tripura hasteni young generation ni. Borok blindly bono abo khlaikha. Kintu bo jodi thangwi o Narendra Modi, RSS, BJP ni thangwi bebak surrender khaiyo, twma wngnai? Chwng i Tripura hasteo, Tripura hao chini dophani culture, language, land, everything onek kwmakha, taibo kwmajaknai. Kaje o jaga alternative wngkhe choba. Without choba, without struggle, nwng sudu kisa phunuknani bagwi kisa struggle khai wngya. O struggle ma wngnai sustain, orthat banyasak nwng kongya. Nwng kintu aboni swkang jodi amtwi abo khai de khlaikha hwnkhe, nwng consciously wngya phano, nwng unconsciously you are surrendering to this aggressive power. You are losing your faith. Ebong tabuk nuk tongo chwng. Ei je amtwi wngkha, aswk abo wngkha. Tabuk jara i dolno hamjagwi, borokni slogan no hamjagwi phainai, dole dole borokni bwskango borok BJP join khai tongo. BJP borokno, borokni thani rang kwbang tongo, rang bai pai tongo. Hwnkhe aboni future tamo wngnai, srai srai khlai chini mokol bwskang nuk tongo je chini chwng jesuk jora agok kha, aswk jora chwng pisoknai. Kaje abono wngkha, ang kebo naislemani kok saya, but now it is our duty, responsibility to realize the truth. Ebong chini bwskango chini je abo tamo hino experience tongo, past tongo, je bahai khai borok treat khlaikha NC Debbarma, IPFT no, bahai khe treat khlaikha NLFT Tiger Force no. Bwskango bo aboni slai chaya wngnani chance tini srai srai nukjak tongo. Sir, kaisa swngmung, chwng chini mokolo kwlai thaya, Tipra Motha eba BJP IPFT ni bwkhaktwi boni election campaign o youths rokno recruitment khlainani, job twlangnani a kokno borok samani khna thaya. Norokni bwkhaktwi ba CPM ni bwkhaktwi o chongmani bisingtwi sikla haphangno tamo message rwnani muchungo? Khnadi, tamni bagwi BJP ba tabok borokni loge song o kokno sarakya wng. Karon 2018 ni Bidhan Sabha chongmario aphuru borokni youth rokno attract khainani main borokni slogan tongmani 7 lakh government job rinai, miss call o chakri wngnai. Tai khoroksa party sakha je Tipraland wngkha wngkhai orono prai 50,000 chakri wngnai. Abo wngliya, wngnani kono chance kwrwi. Hwnkhe tai waisa o kokno borok jodi bwskangni chongmani abo sakha hwnkhe kebo poito khainai ya, kaje aboni bagwi borok o kok sayawi tai kubun kok borok sao. Tabuk nwng je swngmani, chwng youth rokno tamo chakri rinai, ai khainai, hai khainai, amtwi di sana, abotwi sawi, chwngbo jodi amtwi kok sakha hwnkhe tatal wngnai. Tini ei je 18 Lok Sabha ni bwskango je challenge wngkha tamo, he, kono chongmari wngo, abo village committee ni wngthun, Gram Panchayat ni wngthun, abo ADC ni wngthun, ba Bidhan Sabha, ba Lok Sabha, kwtal sorkar snamnani bagwi. Kintu taklaini je chongmari, abo sudu sorkar kwtal snamnani o je samung bisingo abo mani limited tongliya. Taklai nirbachon aboni slai se kwbang kuk challenge tubukha. Tamo challenge tamo? Je BJP jodi tai baisa haphango phaimano, borok chini constitution, constitution tamo? I constitution ni bagwino schedule tribe, schedule caste, i constitution ni bagwino i Bharat hao je Hindu, Musulman, Sikh, Christian jotto bini equal power. Kintu BJP i constitution no swbai rinai. Abono constitution tongtwtwino abono exploit khai borok chini Christian rokno delisting khainani slogan tisao borok. Muslim rokno rwkhlainani kok sao. CAA hai discriminatory act swnamo. ADC rokno bisi ba lai thangwi bo bisi bisi village committee ni vote khaiya tongmano. Hinkhe je constitution tongtwtwino constitution no borok patta riya. Hinkhe constitution swbai jokhon rinano, nwng boro thangwi nini kokno sanai nwng. Samonthani nini kokno nwng patinai jaga kwrwi. Ongwi taklaini je chongmari abo sudu job ni bagwi ya. Nini constitution tongkha hwnkhe nini job tongnai, nini nok tongnai, nini language tongnai, nini culture tongnai, ebong nini imang abo bachi tongnai. Kintu constitution kwrwi nwng pura kwmai thangnai nwng. This is the challenge of 18 Lok Sabha election. Sir, tei kaisa hwnkhe. Amoni bagwi i dakti dakti CAA ni rules no borok notification khlaikha. Abo to tai bisi kaisa swkang, kwnwi swkang, kwtham swkang, kaibrwi swkang khaimankhamu. Karon NRC bill pass wngkha ebong President of India aboni signature bo rikha 2019 itself. Kintu 2024, hwnkhe thangnai bisi brwi chini hasteni sorkar to Modi sorkar no bole, BJP no bole, tamni bagwi borok abono implement khailiya, abo tamni bagwi borok saklailiya, notification riliya. Karon 2019 jokhon o bill pass wngkha, i Bharat ha kotoro Kashmir hoite Kanyakumari hoite Kohima, jebhabe people upsurge tungphlakha, chini Bharat ha kotorni kaisa phano amotwi university kwrwi, college kwrwi je university college ni chwrairok lama nokhorliya. Borok kintu kuno political party khaiya. Innocent young generation, young minds. Amoni bagwi borok ma uansulokha. Kintu tabuk, tabukni implementation khaimaniya, abo sitotwino tamni bagwi odino borok abo khlaikha. Karon electoral bond khaiwi je Modi sorkar ba BJP unconstitutional act khaiwi thousands of crores rang borok puji khlaikha. Abo Supreme Court bai manjak kha, Supreme Court bai thapra rijak kha. Aphuru o je people ni attention no divert khainani, borok je manjakmani sikok khaiwi, abono bahai khai kisa mane koton khainani, aboni bagwino abo khlaio. Abo i chongmario bini kono effect wngnaiya. Kintu Modi ba BJP naio abo bai Muslim rokno sikri sokro khainani, tei Hindu rokno polarize khai, orthat chwng BJP party bono ekmatro Hindu rokni bo wansogo, amtwi kaisa wave tubunani bagwi. Abo chini Bharat hani borok rok aswk bukaiya. Kaje oboni kono effect ba bini kono labh BJP manani kono proshno kwrwi. Sir, Tripura hasteo thangnai Tipra Mothani leader of opposition bwswk joratwi borokni barja samung khailangkhana bahai ma tong, tabuk nwng bo haino kwtal kaisa leader of opposition ni je barja manwi bwskango bwswk joratwi samung khaijaknai bahai uansuk? Khwnadi, ang o dino jedin ei 20th ei March aboni barja din mankha ang khobor thumnai rok sungphuru ang ma sakha. Practically ang opposition leader ya phano, kintu technically, orthat black and white, kintu practically je angno je e BJP government ni bini anti people policy ni bagwi total ang kok sarakha, kok sakha. Ang loge loge abobo sakha je aphuru je opposition leader tongnai borom gwnang Animesh Debbarma, bo government ni birudde kok saliya, kok sangsaya, bo chesta khlaikha, kintu bo chesta khlai phano bini ekta limitation tongo. What is limitation? Ang Communist Party khaio, ani kono limitation kwrwi. Karon ani ideology, ani policy totally against BJP. Ang je kono kok ang sarago. Kintu bini pokkhe abo sanani bini problem tongo. Karon bini je leader, bo bai tabuk nukjakkha. Nwng chukti khlaikha ADC no empower khainani. Montri Sabha habnani ya bile, BJP no chubanani ya bile, sakni borokno riwi BJP ni symbol bai vote bacharani ya bile, abono limitation. Je swkangni je opposition leader ni bini je honesty, bini je emphasis, ang abono kisa phano ang undermine khaiya. He tried his level best and had very cordial relation with me. And in many issues, we were consensus and we tried our level best to raise the issue together. But he has certain limitation. Tabuk abo practically bo ebong technically bo CPM ni yago sokpaikha, o barja ang ani, ang personally ang hinya, CPM ni thani abo kwlaikha. That means tabukni je ei Bidhan Sabha bisingo ba bini phataro abo nungnai o difference, o pherlaimani bwswktwi. Mane quality level, mane quality ni bisingtwibo, ideology ni bisingtwibo, program ni bisingtwibo. Karon chini o limitation kwrwi. Ang ongwi, ang bono kebono sajamani ya, kebono undermine khaimani ya. This is practical. Karon bini je party, bini limitation tongo, chini o limitation kwrwi. Sir, lukurok tabuk salai tongo, Bubagra agio bini kogo no compromise, no compromise without BJP ni symbol bai se Purbo asono bwchakha. Tabuk lukurok abono sai tongo, chwng bahai khe bono vote rinai. Bo to no compromise samani abo compromise. Abono ang tamo sanai, lukurok to nuk tong le. No compromise means tamo? Je ang manya sak, ensured wngya sak, guaranteed wngya sak, ang nwng bai kono samungo ang gothilaiya, nwng bai baksa ang himnaiya. Khai tabuk kaisa agreement se borok khaidrop. O agreement ro ang aboni swkangbo sakha, oro cabinet o hapnani kono kok kwrwi. Thansa khai vote o bwchalainani kono kok kwrwi. Agreement tamo tongmani, there will be one joint working committee or working group. That joint working group or committee, it will exercise on the issues and accordingly the program will be charted out and that will be implemented in time bound manner. Orthat jorani bisingtwi o program snamjaknai, abo implement wngnai. Hinkhai o agreement jodi nwng in true sense aboni implementation khaikha hinkhai, first of all aro khaina nango ekta committee saklaijak nango, but that committee is not constituted yet, committee khajak ya kho. Kintu committee khaiya soni, aboni recommendation ni kono wansukmung kwrwi soni, nwng thangwi jokhon bini nogo thangwi habwi kha, chamri kakha, nini bukhuk abo khajak kha. Tai o jaga o kaisa jaga line kaisa swijak kha, "Till implementation of this agreement, that the signing party, orthat Tipra Motha, they will refrain from resorting to any sort of movement." Orthat nwng tai kono choba khai manliya, nwng kono kok tisai manliya. Hwnkhe nwng kok tisa kha hwnkhe nwng manjaknai, ei agreement tamo tong, kaje nwng bai tai kok kwrwi. Kaje abono no compromise hinnai na surrender hinnai ang saliya. Lukurokno thik khaithun, buchithun, sithun, ebong chini je past experience bisi hakchaliya. IPFT bai je kok lam chablaimani, ba IPFT ni tini bini je porinoti, abono nugwi nwng conclusion draw khaidi. Ang taibo sana naio, I have enough regards to the Tipra Motha supporters. Borokni bisingo je chwrairok, bises khai kamini phainairok, borok poito khlaikha 100%, 200%. Kintu unfortunately, borokni o poito abono kono respect manliya. BJP, RSS abono tabuk thwngnai. Kaji, they must be very much careful. Na sir, tei kaisa kok swngna muchungmani khe hai se, je laithanai 25 year de nong government. Nwng jekono amotwi allegation ba amotwi, that must be truthed by the practical or truth. Nwng jekono borok saimano, kintu abono no bichar ma khainai practical, orthat bastob bai, kubui bai. 1978 Left Front government wngya soni chini Tiprasa amchoi rogo tma tong, school tongo de, twi tongo de, office kaisa tongo de, college kaisa tongo de, lama tongsa kaham tongo de, pherang tongo de, tma sakha aphuru o, "Are, sorkar kibhabe sob pahare korbo?" Chini Tipra ha, Tripura state hwnjago, orthat mo Tiprarokni ha salsa tongmani. Abo kubui, kebo abono gosiya wngmaya. Kintu Tiprasa aguli phaiwi bini jaga kwrwi, oro khai tribal rest house o, o hao se thuwi chwng kuno rokom kibilma thango. Office kachari thangkhai nwng khoroksa officer to nukya, kuno kuno office o peon phano se khoroksa kwrwi. Hospital o sweeper phano khoroksa kwrwi. Tini hospital o sudu doctor ya, MD ba MS ya, surgeon ya, specialist ya, director, medical college ni professor, nini sudu block level BDO ya, tini secretary ontoto half dozen chini bukung bara secretary. Tini kaisa je district o ontoto khoroknwi khoroktham anytime chini bukung bara DM, collector, age khoroksa tongmani. Tamoni bagwi kwrwi wng? Aboni swkang jodi chini jara hamkrai nainai, naikini khainai, borok jodi aswk jodi golden era chalok phaikha hwnkhe, tamoni bagwi kwrwi wng? Tamoni bagwi chini Tripura hasteo khoroksa phano director, khoroksa phano DM kwrwi wng, doctor kwrwi wng? Buphuru wngkha Left Front government phaimani ulo o. Tini sudu doctor, engineer, professor, ukil ba ei officer ya. Tini chini borokni yago tini bebsa banijyo ba mane twrwk twrwk chwng abono rwngwi tongo. Nok huk mwchangkha, sak mangbo mwchangkha, Ebong kuno kuno jaga chwng tei kubun borok bai bo tabuk prai challenge khai tongo. Hwnkhe aphuru bophuruni simi wng kebo jodi amotwi jodi kok silsakha hwnkhe, yes, ang welcome khaio, phaidi. But nwng sudu amotwi silsakhai wngnaiya. Nwng practical data bai nwng bono analysis khaidi. 78 ni swkang nini khorang bwswk jora twi. Ang ta aphuru 1972 o Agartala Umakantoni student phaimani. Ang nukha bwla o jaga o. Chwng Tiprasa rok lama nokhor khai chwng sakni Kokborok saragiya. Hostel o phai khe se salaio chwng. Bui bengaio, nuk khai chwngno porjonto se, "Oi mama." Tabuk sarao de kebo, hindao de kebo. Othocho i ha chini. Tini o perception kwrwi. Karon chwng mokol kiyok kha chini, chwngbo empowered wngkha, he, abo taibo onek kwbang wngnani nango. Left front government bebak samung khai paikha, no, we never claim as such. Taibo thousands time khainani tongo. Ebong abo ang sana naio. NLFT, Tiger Force, ATPLO, aborok khai jodi left front government tongphuru jodi Tiprasa amchoi rogo jodi school sogwi riya hwnkhai, master thangnani jodi abono kasoya hwnkhai, bazar mili riya hwnkhai, contractor rok samung tangnani bagwi jodi kebengjakya hwnkhai, tini chini ADC amchoi, Tiprasa amchoi, taibo ontoto 10 times wngya phano five times wng abo khamung. Chini bisingo taibo kwbang officer, engineer, doctor, ukil nokhor khamung. Kaje amtwi kok jara sanai, sudu khwnamang simi ta sadi. Sakni nogo je abo tongnai, sak sakni susu ba nana thagu tongnai, elderly people tongnai, borok thang sungdi, what was there before 1978? What was there before 1949? He chwng Niyongma Palace no hamjago, abo chini gorbo. Kintu o Niyongma bade tamo tong? He chini bubagra rok ei je Central Road khlai kha, SG Bosak Road khlai kha, London o thangwi berai phaiwi oro amotwi mwchang khai i agulino snam kha. Khoroksa je chini bukung bara aboni bisingo dugan kaisa rinai. Tabuk to kwrwino, age phano tongmani. Tongo de. Kaje ang kebono ang naislemani kok ang saya. With due respect. Baksa borok sago, 25 bochor Bamfront tamo khlai kha. Ari 25 bochor Bamfront khaiya wngkhai, o je nono question khaimani, nwng o question no khairagya wngkhamung. 25 bochor Bamfront tongmani bagwi nwng tini nini o mokol bai nwng nugo, o question nwng khaimano, nwng tabuk je desh, rajyo, hayungni bono abo khaiwi chinibo development nango, o kok nwng sago. We respect them, we value it. Kintu blind ta wngdi. Je Dasarath Deb, Sudhindra Debbarma, Hemanta Debbarma rok jodi Ganamukti Porishod, Jonoshikha Andolon khaiya wngkhai, nini Dhananjay Tripura jodi thwi riya wngkhai, tini Kokborok, tamoni bagwi Kokborok 1979 o simi recognize wngna nangkha, tamoni bagwi aboni swkang wngliya? Tamoni bagwi wngliya? Abono busidi. Kaje blind wngnani kwrwi. Nwng blind, chwngno bo ta poito khaidi, blind tai X, Y, Z no poito khlaidi. Nwng jodi blindly kebono poito khlai khai, nono o ATM ni rang hai nangkha wngkhaino card abo khaiwi 10 taka, 20 taka, 30 taka, 1000 taka nono tisai chanai. Chwng chajak tongo. We are not ATM. Now we are educated, we are enlightened, we have the self-respect. Kaji blindly ang taibo sa hamna naio. Kebo blindly ani kok bo poito ta khaidi. Ani kok bisingo oro kubui bwswk bono examine khaidi, loge loge tai kubun borok je dopha dopha jati jati hinnai bonobo same abo bai examine khaidi, bonobo analysis khaidi.